South Gokulnagar ADC village ni Kamal Singh kami o khung 30 ya khe 35 nukhung hai borok tongwi tonglaio. O amchaini kwbangkuk nukhungno hukbar khlai chanai mamangno Telemura bai Kamal Singh kamini thangphai lama twngsano tongjao. O lama bo belai bejua kwlaijak tabuk. Amchaini twisa saka twi wani jaijor baino thanglaisu khlai ma tonglaijao amchaini swrwngnai swrwngnaino khobwi amchaini lukurok. A lama twino a amchaini Tiprasarok hukbarni mui kwthwng, thai kwthwngrokbo Telemura hathio phaiwi phalnani nangwi tonglaijao. Phiyaba o wani jaijor bo watwi kwbang wama bai baikhrubwi thangbaikha. Aboni bai amchaini lukurok belai jwngjalo kwlai laijak tabuk. Aboni bagwino amchaini lukurokno khobwi swrwngnai swrwngnai jwkrok twisani twi bakhogwino thanglaisu khlai laima tonglaijao tabuk. Abotwi jwngjalni yakni swkakna bagwi twisani saka twi pakani bridge tei lama swnamwi rina wngthung hwnwi sanlaikha Kamal Singh kamini lukurok. অসুবিধা তো প্রায়, ছেলেমেয়েরা স্কুলে যাইতে পারে না। আর জলের সমস্যা, যদি বড়গুলা হয় বৃষ্টির লাগি, এরপরে স্কুলে যাইতাম পারি না। যে কোনো অসুখ বিসুখ হয়, তবে গাড়ি ঘোড়ার কোনো ব্যবস্থা নেই, তাই যাইতে পারি না হসপিটালে। কান্দো করে যাওন লাগে ওই রাস্তা পর্যন্ত। এই লাগে সরকারের দাবি চাই আর কি, আমরা ব্রিজটা কইরা দেউক, সরকারের কাছে এই প্রার্থনা। বাঁশ দিয়ে যে Kamal Singh kamini lama tei jaijor twisa saka twi pakani bridge swnamwi rijakha hwnkhelai amchaini lukurok Telemura o thanglaisu khlaiwi manthokma haino haphangni sepsa bo kaham khaino manwi manano tabuk. Bureau Report, Kokkhorang.